Ta' sampè' kènè' beccè', Pak Dul. Magrè nèko, Pak Dul. Apa nyamana, Bet? Kèng ta' besar mungkin. Bagus. Menang ya, anu. Ada tuh sih, tuh, dengan. Nyaman, capek. Magrè. Halo. Halo. Sapa? Sèra. Napa, ya? Arèya nano masan. Arèya. Yo, yo. Kana' nyos, kana' nyos. Kana' nyos. Wah. Anu dong, sapa, sapa? Kon. Kon boleh. Kon, kon. Gimana, Ki? Iya. Alhamdulillah. Ini cangkiran apa, Bun? Dia ndak jauh. Lain, Bos. Can miyang rè, Bos. Miyang rè, Bos. Ghâtel kabbhi, Bos. Tenang-tenangan nyarè hati. Kebala kan apa? Iya, kan itu. Dârma, dârma napa? Dârma sè napa? Oh, iya. Yo. Yo. Hah? Yo. Dhika, dâmma, dâmma budi dhika. Bâdâ budi dhika. Ya, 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 Nyong. Ayo, turun, Nyong. Terus, terus. Terus, bagus. Terus. Mereka orang pun nyamperin dia. Tuh, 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 tuh. Aduh. Aduh. Terus, cek, mati, cek, mati. Mulai tahu yang Jakarta. Le, benta abu dunia. Le, le. Oh. Bagus ini, Mas. Ini siapa? Ini siapa? Pak Camat. Iya. Bu, ada di rumah. Ta' dhâggi' sowarana Jinol. Aduh, palang kena nih. 80.